Televidente oyente, danki pa keda ku nos. Esaki ta Noticiero Estelar di bo Dutch Caribbean Television. Laga nos pasa pa nos informenan for di Boneiru. Riba Dia Internashonal di Protekshon di Dato, Komishon Supervisor di Protekshon di Data Personal, bes, Komishon, lo dediká atenshon na e fenómeno konosí komo pèrdida òf lèkmentu di dato. Señora Ruella Pourier, sekretario di Komishon di CBP, bes, Ta splika kiko e dia aki ta nifiká. Manera m'a menshoná ta un dia internashonal di privasidat. Ta un dia ku diferente paisnan ta para ketu na kiko ke men privasidat, kon privasidat a haña su orígen, kodifiká den no solamente tratado pero tambe den konstitushonnan di diferente paisnan. Kaminda ku nos ta para na Boneiru, Saba ku Sint Eustatius nos komo komishon ta para ketu na e tema ku privasidat ta algu ku nos tur tin derecho riba dje pasobra e ta un derecho fundamental di kada un siudadano di e tres islanan aki. Den e kaso aki pa e aña aki tin un tema kual ta pèrdida òf lèkmentu di dato komo tema. Kiko bo konta nos di e tema aki? Sí, e tema aki ta un tema ku pa basta aña kaba eigentlik ta un tema ku ta for di nos bista pasobra nos ainda den nos lei nos no tin ankrá ku bo por proses ku bo por mèldu obligatoriamente e lèkmentu di data. Esaki no ta pone ke no ta pasa. Nos tin señalnan ku ta yega serka nos organisashon ku sí tin lèkmentu di data i tin bia riba skala grandi. Loke ta enserá ku pa nos ta importante pa e siudadano pero tambe e organisashonnan den sektor privá i tambe gobièrnunan ta konsiente kiko ke men un lèkmentu di data, kiko ta responsabilidatnan ku e organisashonnan tin pa protehá e datonan ku nan tin di nan klientenan òf den kaso di gobièrnu di su siudadanonan, pero tambe kiko ke men protekshon di dato den lei. Nos den nos lei tin ankrá ku bo tin ku protehá bo datonan di un manera teknológiko, pero tambe di un manera di un manera organisatorio. Na momento ku tur organisashon i gobièrnu kumpli ku e reglamentu aki i e lei aki, E chèns pa un lèkmentu di dato ta hopi mas chikitu. Pero awor aki nos ta mira ku ainda tin tiki atenshon duná kon bo ta protehá e datonan ku abo tin komo organisashon den bo poder. P'esei nos a dun'é awor aki e atenshon. Pa por haña un bista di e kasonan di lèkmentu di dato ku ta presentá na Boneiru, Sint Eustatius i Saba, CBP ta pidi pa mèldu tur pèrdida òf lèkmentu di dato na sekretariado di komishon. Señora Pourier ta amplia. Lèkmentu di data ta tur momentu ku dato personal di hende, dus dato ku mi por dedusí ken un hende ta, ta sali for di e dominio kaminda mi a lag'é pa un propósito i na e ta bai den un dominio na un manera ilegítimo pa wòrdu mal usá. I den kaso ei bo por pensa por ehèmpel si bo tin un hack, si bo tin bo a bai in riba un phishing mail òf un bait and hook mail òf bevoorbeeld ora bo tin ransomware ku nos a yegi mira den pasado na hermana isla Aruba tabata tin un situashon di un ransomware basta grandi kaminda bo ta tuma datonan reen i bo ta pidi e organisashon paga bo pa bo dun'é akseso bèk na e datonan. I mirando esaki awor aki nos kier a pone énfasis pa Siudadanonan ku ta esun ku ta proveé e datonan, pero tambe organisashonnan para ketu na kon mi ta protehá, kiko mi por hasi preliminar pa evitá algu asina, ki akshonnan mi tin ku tuma. I imaginá bo ku bo ta víktima di un lèkmentu di dato, kiko mi por hasi pa mi mitigá e situashon, pa mi stòp e lèkmentu. P'esei nos ta duna atenshon na dje. Den e kaso aki bo san ke pa esakinan wòrdu di mèldu na momentu ku bo bira víktima. Kon ta bai hasi esaki? Kon ta bai konsientisá e komunidat? Awor aki nos a kuminsá pasobra ku e konsientisashon. Nos a haña si par di mèldu kaba pero natural nos nos tin e e señalnan ku ta hopi mas tin. Den kuadro di esaki mi tin ku menshoná ku nos komo outoridat nos tin responsabilidatnan i nos tin instrumentonan ku nos por pone pa nos por yega na mitigá i yuda e organisashonnan ku tin un lèkmentu di dato. Nos instrumentonan ta instrumentonan korektivo. Na e momentu ku tin un lèkmentu na un organisashon òf na un gobièrnu, na e momentu ei ora e mèldu bini serka nos ku por ta via nos email ku ta info at cbpbes punto com òf tambe nan ke bèl bisa nos e por ta na shete unu sinku nuebe unu unu kuater. Na e momentu ei ku nos haña e mèldu ei nos ta drenta den kontakto ku e hende ku ta e víktima pero tambe e organisashon. Anto asina nos ta purba yega na e base di kiko ta pasa, kiko a pasa i kon por evitá esaki. Pero tambe nos mester hopi konsiente ku lèkmentu di data por tin un parti tambe ku bo ta yega na kódigo penal. N'e parti ei bo tin un otro outoridat ku ta bini na vigor, esei ta polis. N'e momentu ku bo tin un lèkmentu di data kaminda ku bo lo por tin situashon di aktonan kriminal ku ta bai kontra kódigo penal, n'e momentu ei bo tin ku Bai i hasi bo keho na polis. I den otro informe, un di e terenonan deportivo ku kada dia ku pasa ta sigui bai atras ta vèlt di Trai Montaña. Nos a puntra Indebon ku si lo bai tin desaroyo na e vèlt aki tambe. I señor Silvio Chio Semeler di Indebon a kontestá lo siguiente. Bon pregunta esei ta. Di parti Indebon tambe nos ta den kontakto ku e parti di gobièrnu ku ta e diputado ku su konseheronan. Anto nos ta. Esei ta hopi bon ku nan ta bini serka nos tuma ehèmpel, tuma konseho. Anto tin plan grandi pa ku e e desaroyo patras di montaña, mirando e tras nos tin tereno di bolas, nos tin beisbòl, nos tin futbòl i ku pa den futuro si tur e e tereno ei wòrdu rekonstruí, laga mi pone asina, pasobra oy e ta den un dekadensia sigur sigur, pero e ta den e e ta para si, e ta den e e pipa, e pipeline manera nan ta bisa. Pa e wòrdu desaroyá. Mi ta bisa ku e lo wòrdu hasi e aña aki, pero e ta den e produkto si pa den futuro serkano aki e tereno ei wòrdu drechá ku Boneiru lo por bai hasi uso di un bunita fasilidat tras di montaña. I fuera di esei, na Las Armas mes kaminda nos ta akinan, aki tambe ta bai tin desaroyo òf e tin ka den e proyekto kompleto ku ta bai tin pa ku Jossy Boekhoudt? Sí, e ta e parti ku ami por bisa pasobra mi ta kere esei lo pregunta pa hasi mas mas ariba. Pero ta dje leu ku ami por bisa di parti di e empleado públiko akinana ku e desaroyo ta pa tur dos tereno pa e aña aki. Tantu Amas komo Jossy Ballpark nan lo wòrdu hinká den un solo proyekto ke men tur e blòk akinana lo wòrdu drechá i mi ta bisa ku un mensahe atrobe ora ku nan wòrdu drechá ban kuida nan pasobra si nos no kuida nan awe ta nos mes a reklamá atrobe mañan Ku nan no ta bai bon, pero ta nos tin ku kuida nan. Un pregunta tòg por ta, bo no por kontestá mi, mi ta tumando nota pa nèt tras di nos lomba aki e vèlt ta nèchi drechá bunita bèrdat? Dikon no a pone barí di shushinan rondó di vèlt? Bon, esei esei ta un parti ku mi ta bisa ya, e ta un tereno pertenesé aktualmente, oke, gobièrnu a buta a sòrg pa e infrastruktura huntu ku e tim deportivo, pero mi ta bisa esei tambe ta keda un parti pa e tim deportivonan ku ta hasi uso, ya, ATC ta akinana, pero mi ta bisa esei nan tambe por hasi un petishon na Selibon, pa Selibon por zòrg pa trese algun kliko kibounan kaminda ku nan por hasi uso di dje rondom di vèlt. Ke mei muchu mas fásil, pasobra mi ta bisa ya hopi biaha bo ta bisa e gobièrnu mester hasié, Indebon mester hasié, pero mi ta bisa komo organisashon bo tambe tin derecho di yega serka un instansia bis'é oke kiko boso por yuda nos kuné pa asina nos yuda tene terenonan limpio. Fundashon Avanti Dia 30 di yanüari awor ta bai selebrá dies aña sirbiendo e bario di Antriol. Señora Lupe Martes, ku ta presidente di Fundashon Avanti, ta splika kon tur kos a kuminsá. Primeramente si no ta tin e edifisio lo no ta tin Fundashon Antriol Avanti. Dus nos por kuminsá ku e edifisio. E edifisio primeramente tabatin un stage ku a wòrdu traha pasobra A hasi un ya algun kombersashon den bario i tres persona a bini huntu ku otro despues. Nan a bisa ku mester bini ku algu un tiki mas sentral den e bario. E tres personanan aki ta doktora Esther Bernabela, Rose Marie Winklaar i Yonchi Dortalina. Asina a kuminsá e idea. A traha primeramente un stage i algun bakstens dilanti. No tabatin kurá. Despues di tempu Yonchi Dortalina a bira diputado, el a bini ku e proyekto EORI pa traha e edifisio na moda ku e habitantenan di Antriol tin un lugá, un punto di enkuentro muchu mas fásil pa yega, sentral, i for di kua bo por hasi aktividatnan ku ta na nan benefisio. Asina el a aserká òf gobièrnu di Bonaire tempu e aserká komunidat europeo hasi esaki komo un de proyektonan, el a bira realidat. Tin un di kuater persona ku tambe a hunga un ròl pasobra e edifisio tabata t'ei, e stage bunita, pero el a keda será. Mi a wòrdu aserká dor di señor Bernie Alage. Ku e pregunta dikon no lanta un fundashon i pidi gobièrnu e maneho di e edifisio. Pues asina esei a kuminsá kana, ami tambe buska dos hende, nos a lanta e fundashon dia. 30 di yanüari di 2012. Kiko tur Fundashon Avanti a hasi pa e bario? Bon, durante di 10 aña, laga nos kuminsá bisa ku e promé 5 aña, nos a hasi tur lokual nos por a hasi riba nos mes, ku ta enkuentronan ku bario, nochinan di informashon, nos a purba trese e hendenan serka otro, pone e hendenan ku ta sobresalí den bario den spotlight, por ehèmpel, Dia di Hende Muhé, nos a buska e hende muhénan ku nos a konsiderá nos mester buta den spotlight, pero tambe pa pa e ta un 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 manera pa nos lanta e orguyo di habitantenan di Antriol. Despues di tempu nos a bin ku slogan Mucha di Antriol ku a pega masha tantu mes pasobra unda ku bo bai semper ta keda menshoná e mucha di Antriol. E intenshon tabata pa selebrá den grandi, pero esaki no ta posibel pa motibu di e pandemia ku nos ta den. Pero tòg, Fundashon Avanti ta organisá un aktividat estilo drive-thru pa tòg selebrá e dia. Señora Martes ta amplia. Nos ta hopi agradesido na Gobièrnu di Boneiru ku a duna nos e oportunidat, na nos sponsornan ku a yuda nos ora ku nos no tabatin nada, na tur boluntarionan ku durante e dies aña ta yuda nos i ketu bai ta yuda nos. Awor, señora Lupe, mi ta kere 10 aña, nos lo kere selebr'é en grande manera mester ta, pero esaki no por pa motibu di e pandemia di covid ku tin aktualmente, pero sí bosan ta bai tin un drive-thru djadumingu awor kaminda ku komunidat lo por pasa. Kon esaki ta hinká den otro? Sigur, sigur, manera bo ta bisa, nos a plania algu grandi, pero e situashon en bèrdat no a no ta permití esei. Nos a palabrá eri, nos a plania pa hasi un drive-thru kaminda nos ta regalá tur hende ku pasa serka nos un flanèl i nos tin otro tipo di materialnan tambe ku nos lo ke regalá nan, algu di bebe, algu di kome. Pues for di aki mi ta invitá tur e hendenan di Antriol, bibá na Antriol i hendenan di Antriol pafó di Antriol Pa nan pasa serka nos i ya selebrá ku nos nos 10 aña. Nos lo ta hopi kontento di mira nan. For di kuantu or e drive thru aki ta kuminsá i ki ora e ta kaba? Nos ta kuminsá 10 or di mainta i e ta terminá un or di merdia. Nos a nos tin listanan tambe di nos hendenan di bario ku ta biba pafó di Antriol, di kua nos a skohe 10 kas ku nos lo bishitá despues di e drive thru. Nos no ta hacié promé pasobra nan ta invitá pa pasa na e drive-thru, pero si acaso nan no no yega, nos lo bishitá 10 cas di hendenan di Antriol, muchi Antriolnan bibá den otro bario caminda nos lo hiba locualnan cu nos tin pa regalá e hendenan di Antriol y invitá nan pa nos proximo actividad, eigenlijk cu ta dia 10 di februari. Kaminda ku huntu ku Publieke Gezondheid lo bai tantu duna informashon i bakuná hendenan ku falta bakuna unu, dos òf e booster. Nan por bini akinanan for di mitar di 11 te ku unor i dia 24 di febrüari tambe nos tin mesun aktividat. Na e momento ei tambe hendenan ku bin serka nos den bario bin tuma nan bakuna òf bin pa informashon lo tin un regalito pa nan tambe. Asina nos ta Kontribuí tambe ku e parti di mantenshon di salú di nos hendenan. I televidente oyente, boso atenshon pa e sifranan di Covid pa awe 28 di yanüari 2022. Tin 577 kaso aktivo di Covid 19 na Boneiru awe. Di e 96 resultadonan di tèst ku a drenta, 39 a resultá di ta positivo. Tin ocho persona di Boneiru interná den hospital ku Covid 19, miéntras ku 137 persona a rekuperá di Covid 19. I televidente oyente ku nos informenan for di Boneiru, laga nos pasa pa un espasio komersial i ora nos ta bèk nos lo kontinuá ku nos informenan di Aruba i Sint Maarten. Esaki ta Dutch Caribbean Television, e kanal pa Karibe Hulandes.